Mai ka wā o ka hoʻokahuli aupuni ʻana a i kēia wā ʻānō, hoʻolele mai kekahi ʻōlelo kūamuamu no ka lāhui Hawaiʻi, ʻaʻohe ʻike leʻa i ko lākou makemake. ʻAʻole hiki ke kū hoʻokahi ma ka manaʻo hoʻokahi. A ma kekahi ʻano ua pololei, a ʻaʻole i, ma ka nui, ʻike nō kākou i nā, you know, no ka, ka ke kūlana politika, inā he Fed Rec, inā he kūʻokoʻa maoli, inā he, he noho mokuʻāina. He aha ka mea e e ʻaelike ai kākou a pau? Well, you know, ʻaʻohe home ko ka hapa nui o ka Hawaiʻi ma neʻi. Mm -hmm. Ahuwale. Yeah, uh, no laila, i koʻu manaʻo, ʻo ka mea nui ka ʻaelike. ʻAʻole paha ka ʻaelike akā ka ʻike like i nā pilikia like. A ma, ma laila, a ma, ma hope aku kūkulu. A, uh, you know, ua, he, he manaʻo nō koʻu no ke ala pololei e hele ai, uh, akā ma, ma mua, ma nā ala a pau, you know, ʻaʻole e, e, e lilo ana kekahi ʻo ia ka, ka dictator, yeah. Yeah. I ka wā e, e ʻaelike ana ʻo ʻAmelika a me ka mokuʻāina hoʻi, e lilo ai lākou, ʻo lākou ka, ka, ka mana um, wehe, wehe noho hewa. uh, deoccupation hoʻi. Um, i ia wā ʻānō, a ma hope aku, pono e, pono e helu papa ʻia nā kupa a pau o Hawaiʻi, ʻeā, pono e ʻike i nā mea nona ke kuleana e koho paloka. A ma, ma hope aku, pono lākou, kākou hoʻi nā, nā makaʻāinana, nā kupa, e, e koho i ka ʻaha ʻōlelo. A no nā, nā ala a pau e loaʻa ai ke kūʻokoʻa, e pono ana e ʻike ke kanaka, ka lāhui hoʻi, i ka ʻoiaʻiʻo, a he ʻike wale nō. ʻO ia wale nō, he ʻike. ʻAʻole pono e, e, e uh, manaʻo like nā mea a pau. He ʻike wale nō ke koe.